Aufpassen! Gelbe Flagge in Sektor 1! Gelb in Sektor 1! zusammenpacken.